fyrir sími. Vel gert hjá henni, náði, já, og Harpa og skot og mark. Harpa Þorsteinsdóttir með fyrsta markleiks. Saka. Og Anna, já, neglir hér fram á Mörtu og Harpa og Marta aftur. Ná vel saman þessa tvær og enn. Marta með sendingu á Hörpu og Harpa reynir skotið og þetta mark 2-0 Harpa sá á Þórdís og hefur gott auga Hér kemur hornið inn á stöngina fjær og þetta mark 3-2 Þá kemur Hotnið og þetta annað mark, nákvæmlega eins og áðan, sending yfir á fjárstöngina. Elín með fína snúning og Dóra María, Dóra reynir að þræða hann inn á teginn, það gengur ekki, fín vörn og já, já, losa boltan hér út á kantinn. Þá vantar smá hjálp, Harpa svolítið ein þarna, en fær hana hér og já, já, já. Frábær markvarsla en þetta mark, 5. markið komið og Og þá það Marta með sendinguna fram á Hörpu Og Harpa með fína snúning, kemur í áttateignum, komin í skotfæri, hvert ætlar hún? Nei, hún fær vítið Ég fannst hún heila að vera búin að missa boltan þegar hún fjall við En Harpa Þorsteinsdóttir fær hér víti og já þær geta heldur betur endanlega gert út þennan leik það Harpa sjálf sem ætlar að taka víti getur skorað þriðja marki sitt hér í kvöld Getur fullkomna þrennuna. Þórdís María til varnar og Harpa. Og hún skorar af öryggi. 6-2. Áttugustu mínútu. Stefnur eina ferðin enn og sjá. Þetta Íslána og sjálfsmark. 7-2 Takk fyrir 7-2 segi ég og skrifa Elva Friðjónsdóttir með netta vippu í